Hello everyone, sobke good morning wish kura la etu first janai di ase. Aru aji toh mohan Aoleang laga program aji mohan lobole ase ground te. Etia mohan ground te aina ase. Aji la video mohan Aoleang program kina kina conduct kurina jai, etu update kuri dibo. Apni khan bi video skip nakurina ending tak sai thakibi de. Aru mohan toh dukan bi khulibole karne aina ase. So guys, apni khan bi video skip nakurina ending tak sai thakibi de. Keep on watching. Etu ase mohan la dukan. Bhindi, chana fry. Aji toh yate thakibole ase. Ground, Chingha Morung la ground ase etu. Etu toh mohan la dukan. Hi everyone. Aji la chief guest aro chairperson khan bohibole bana la ase etu ghor toh. Hello guys. Etu khan toh tahan la time aha rukhi ase, rukha khan ase etu khan toh. Sun bishi mara para manu khan toh utu opor te buhina ase, hoile bi nidikha ase. Nudoi sini ina ni dikalak program ya ga highlight kai ga. Jone kailak kaidam. Program number 1. Toipong Wong Ayublak. Yuma Paujai Women Pastor. Etia program start hoi jabole ase mohan. Chief guest bi ahi ase. Pajai Pangdet Kisuhu. Program number 3. Anton Ngao Ilak. Pajai Pudar President KBSU. 4. Samsu Hem, Pajai A. Dayang and Pajai S. Ampa. Colony Mural. A. Bulbok, Colony Youth Assam. B. Lungtam Sugu. C. Chief guest ita ahi ase. 11. Pangong Aoleang Hem, Pajai Mamel and Pajai Ponghok. 12. Yaam, Women Talk Song. Lungpai Pan Suko. 13, Minyong Ngao, Janau C, Wongnai Chisuhu, Pedi Mayublok, Woblok, Pajai P, Wochen. Ngaisang, program chinan ka halai ka nike. Hai, kom su pai, ni boy. Chinan ni timba program, te yang ka timba ni ai, kom wan, lu cho kom ko ni alo, hata na hani ba. Etia mohan program shuru hoi jai ase. Program hisab kai jima, hipak jima 10 AM sa ba, jima. Uo mo mang le belak, hama technical issues ka bising mai, jinan na mani, phai lai ni ba jima, phai lo ba hung mai se jinan i bang ba, uo mo mang le belak. So, sang jinan ni program tai le mangai. Teman, aha. Program number 3, Anton Ngao Elak, Pachai Putau, President KBSU. Nang dai hipak, kami. Ni mai. Mai. Tum bo khong de. Yong a. Mong mai bu ngao chai tam nang. Teman. Tadi ni bai bu special guest. Ha kong. Nang, tau, tini jembua. Teman eh. Hangi teman tradition tu nengo. Hatau hangi balam eh. Kemnang hatau. Ajing habu ne chia bu sing yalak. Wanglam yoi yoi i kau ma hangi sing yang ok yang ngo hatau hau ne jembu de. Anu. Lekan ma bu. KU president ba go yang a. Iman team. Kawang de moi man ha. Hang ne se ma tini bu. Tu haiwan hipak hang di ngolak ai se teman akung ne yobe tan bu. Hatau de. Hipak amai. Tau yang eh. Noman akungo. Yamalak jingne jonne tailak. Program ja hei ja phei me she hüke phapu. Hatüo jonne taiwante, hatüo lok-e taiwante numan-e shinge yahkei she. Side mepu, KVSU side mepu. Hatüo mongmeipu ngao jaiye tampu ei. Ngao halan. Hüke sheyange, hatüo me, taowe request ja. Tenyih teman phei ompu special guest, Pajai Honhei. Nangte request ne mengnang. Hatüo kante ja me yongyange ongkei she. Hangne teman-e, hatüo tenyih ompu me ngao helai me nyanne yejepe. Teman-e hanghe joi hapu ne japoi. Nangte KVSU tai taolak jingne üne-o. Nangte request ne ja me nang sha jepe numan team te, KU te request ne menghupu-a. Hatüo Kongan chingshao me 2026 me WASU Sports Meet yahyange ngohnang. Toman sha oklak aji. Hanghe shangshih ngai, numan tangte nüp jaiye, ya jaiye peikelak. Hatüo te numan-e, toman-e ngaowe peiwante hangkipu shi she tongyange, teman-e hüke lingkei, hüke lingha, she linge tailak taiyange ngohkei she hatüo request ne mengnang. Special guest phei, peipu team, numan aoshin koya pei. Chingmei lam linge, ja me yongyange, win kei she, nyinge tamnang. Program number 7 ga jina tai ha. Now a hem. Ojong Colony, Rong. Angkong hipak atam ni. Agung, jamang. Adike hai. Chekong hinang hipak me chenan ke pupai, hipai chenan ke lokke tampa dike. Hayo chenan ni, anye chenan lan chenan yut. Chingkong ke. Hayo nungai hipak me lokpa. So pupa me chenan ni. Hayo u ne malak. Sini jane ai, kam seba ta nya si so hanga ni chenan follow ai lak. Sini chenan generation. Chenan ni gai hujuma. 21st century ke chenan ga pa. Ajimo. Chenan ba pupa ma hipak ma chenan ke. Lok, mongmei besa, na to i. Ojong Colony Nyuyong, angkong ke mongmei besa, hata huni bai. Shang, chenan ni program ke next program ke tai ha. Special guest mabu ngao. Chenan bu special guest. Baba payang ba, baba ke hipak at tang iwe. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Hello, hello. Wangsim babu. Aoleng program wei ba, eke siang a. Chairman ma wei yang a, ang i mu yang a jimbu, kongan. Tawa kong, kanbu kongan. Tawa lan. Program me part pha tambu. I si bu na, teman na nyikku, tai dam. Pha bu da yong a mongmei bu hei. Hatüo kihpu hipak mei tüolak ya wei she tei ngohyangki, hüyangpoi Kahwang moiman pu a, Kahwang shüpshe pu a, ju mei wan ma phei, toman hüke hao oklak ne. Moiman tampu Kahwang te minyong pha. Aoleng program, Aoleng hangke ngoh pei, Aoleng a hanghe jingne ngoh. Taowa, üshao me yongpupa, hongke me ngao sho teki. Aoleng she hanghe te i. Hüyangpoi teman-e Aoleng a Üwangpu hipak ma, phüme wümyange, aowa ke leng ngohyangki. Hüyangpoi, tenyihpu teman Christian hipak, Christian hipak ne mengpu jingne Christian yeng phei ma yope kümyange, hatüo Aoling-a hüke shemeipupa me, ota ma huipu phei yaji, jok ngao phei yaji, hüyangpoi shemeipupa me moiman yahlak jingne yahpu Aoling ngohnang. Üne, üwang teman-e men shingyangki, pan-e pan, teiwei teikhu-e, lok me, lokpu me teilak-e. Wakching ngao me, Konyak ngao ngaopu khong me jainang wei. Jainang wei no. Moilan-e, hatüo ke hem lak-e, yoi okpu hem phek-e. Tempan-a hüke okyangki, tempan-a hüke langyangki, hem phek-e. Hüke lok-e, Aoling loknyu hüke lok-e. Peipu teman-e nge peiyangki. Hüyangpoi, tenyihpu Christian, teman ju phei shu-a, üwangpu hem phekpu ki-a, pan-e pan, gazetted officer te petlak ju ne menge peinang. Tüokhei, tenyihpu Kongan jinlalan, studentlan-e hatüo program taitam lingpu lan, numan tüo minyong phanang. Hatüo ki-e, tenyih me wangpu-a, tenyihpu Aoling kaiye, Kongan te jumei wan ma, shemeipupa Aoling ne menge tampa she, moilan-e yoppe talak ngohnang. Ünyei ne taowe mongmei teinang, Kongan lungmeilan te, jinlalan te, yoi traditional, yoi custom, hüke ngohpu ja she jinlalan te nyüo leiye, haopu, hatüo me-a ümahpu wilak, taishengpu, ngiwante, yonge mongmei teinang, teman jing custom ma aopu, yemeilak wongpong, teman jing traditional te ipu alaklak wongpong. Hünyi, hatüo haowe, hatüo hüke ngohnang ke ja she lungmeilan-e, sha-a, sham akpu me hüke ngohnang, üno, leisha okpu me jia, nao ipu ne meng ya, hatüo ki-u nyüo lei tampu lungmeilan to mongmei teinang. Hatüo Aoling ju wan shempu, ju wan shempu Aoling. Sha jao hei i tampu she ngohnang, sha jao te yulak. Teman-e, üwangpulan-e, teningpu jao te yupu tei hali-a, teipu, shemen lam phe, peng jao pha-o she, ju wan shempu ja ne Aoling hüke yah peiyangpu yong-o she teman-e ngenang. Pu, hatüo Aoling kaiye, phümha weng yonglak leipu ki-e, teman üyin-o, teman juteih mongjang-o, leiyange, shipei shayange, Kongan chingshao hangke i keme meiye tailak, aoshinne advance ne menglak, moilan-e hatüo taiyange, hatüo Aoling kaiye moiman üyong ne menge tampa-o she, moilan-e Kahwang te yoppe tan ha-o she, tao mongmeipu-e, halan ke ngao tamnang, pushoi. Sha, chairman pa, president pa jam, ngaiye. Mongmeipu tala. Mr. H. Honhai Konyak, KU President, Naginimora, papa ai jinang ke. Heng tam ba sha, da ba yong pa ai, papa ai jing kung ka. Ma si ba. Sha me ike dike, kau nge doi papa kamal mantu. Doi. I thank H. Honhai Konyak, KU President, for your wonderful speech. Through your speech, we have been enriched and we have been blessed. And I thank and I pray that you have been blessed. But thank you so much once again. Sang doi chinani program number katai ha 9. Tiga, tiga. Go shooting side ba thindu go ong pa hai. Chinani tai jaja kan wolak, jaja kan wolak. Ang pa, kam sai hisa. Ok puna ka ka thindu tanglak. Mai mo na ngang kai ha tan, ha ni. Mai ni ke, mai ni ke. Pa he, ngai bi si ni sung dan jama, mo wang na. China. China pang mai nang i mong nang i gai gai. Nang i gai gai. Okpu nok pia, nangi gai gai. Higher games and sports, part of games and sports cha, hai. Mai shi dai ni ba, mai shi dai ni ba. Mai shi dai ni ke. Hagaya, hagaya, sum. Mai ni ke, mai ni ke. Hagaya, hagaya. Mai ni ba, mai ni ba, hai ye tai ni ba. Oh, hagaya, hagaya. Hey, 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 hey. Mai ni ke, mai ni ke. Amo mai ni ba. Ha ka nang ke shi tan ha ni ba. Mai ni ke, mai ni ke. Hagaya. Next, next. Okpian jo lak sa ha so. Ang pa. Rules and regulation ang pa. Champion. Sini ada final mangai min dai. Final au sang man dai. Ang kong o. Tinangai biang ko. Mong mai bai tinan ko oi hong le mong oi hu ba. So miang ok tai gidai bu ngai ke. Ngai ke, ngai ke. Ngai ke, ngai ke. Ayo, ayo. Mai ni ke, mai ni. One, two, go. Mai ni ba, mai ni ba. Wo tai ni ba. Hakai, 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 hakai. Ya, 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 ya. Mai ni ke, mai ni ke. Tu se hakai ni ba. One, two, go. Mai ni ba, mai ni ba. Wai du, wai du. Mai ni ke, mai ni ke, wo tai ni ba, ni pom tai ni ba, pom tai cha, pom tai cha, pom tai cha, pom tai cha. Pa jai ma dik, pa jai ma dik chang, pa jai ma dik ka na lok, iye si. Pai de gai, pai de gai, anana, anan dao gai. Hani jaga lok, anana lai dao gai, pai de gai. Jiji sung dai gai jaga lak jinan ya. Jinan hai jinan sung dai lak nai bai. Jiji sung dai gai jaga lak. Hama pintu baje chingmai nangka chingi pa ha. Chinani ma she witness gai dike. Mongmai pai nangka subo paje chingmai wiji commander nangka ngin khonga suba ha ta na ha nang ibai. Kam suba mongmai ya ha. Thank you. Angko ngono bai hipak ap tam ni bai. Mau te sam tuai. Etia program toh khatam hoi jai ase moikhan. Program number 13. Minyong Ngao, Jainao T. Longnai Chisuhu, nunggu hipak ap tam nibe. Sa 16 sebuba Konyak Aoleng mo, Kongwan Village. Sa last item shawai painang. Minyong Ngao ilak jingne yong monang. Respected Tenibu Chairperson. Ayange. Kongwan ang ingwe yange Chairman Council hai pangma kong tum de kong mai ngao chai dana. Kongwan, awang ne KVSU hai. Sir, nang de teman KVSU Kongwan Village Student Union hai. Kongwan ching, katalan ne nang de nan pheng bu de, nang hajine schedule time me. Time schedule nang hajine. Busy ne meng ya wei. Teman ching ngao chai yange, teman de sip she yange nang. Teni bu tau Kongwan 16 sebuba Konyak Aoleng mo tai tam de nang ong yange, teman de tau. Chris ne meng tam bu jingne. Teman-e minyong phapu jai tamnang. In return, tüo phalak nang te hango anang hüyangpoi. Nang, hüyange nang esteemed colleagues members, hüyange nang ninok noksa jingne teman-e yoppu me ompane. Ünyo, tüophei jam, second me, sha, tüo 16 shepupa, Konyak Aoleng mo taitam te participants ne meng peipulan. Kongan sha ma ha pai ipa pe. Shinyih meshik phei ha program pe shingai, sapi jing me kongan pangali le pe meshik phei ngai phang ka. Mong ma ya ni ba, ku phei ku e tai jima program mo, tai mo tai da pai, ngai kam ka jamang ba ja, mong mai ba, sha ka i ni bai. Shinyih meshik phei anan participants kai, anan ni meshik phei, laibu laibu ward, youth, colony she pang she. Anan ba talent, anan ba Konyak ba gang lam meshik phei, jana ni traditional culture pe shingai. Shang i pong i pai pe shang ka, pu pe shang ka, haya kam shang nai lak, KVSU ba side ba, tu ko shulak ashu, ajimo, agai ni e, pak e, anan. KVSU i team kai program ka cooperation kai pe shingai. Adaba hipak shu i pai pe shingai. Kam shai ka participants en ka anan i shini hu ba haya ang nai lak. Ngai ni thiklak hipak ka Konyak level kai sha, Wakching area level kai sha, haya china ni ya tai lak shai. Mong ham bibi KVSU ya opposite further china ni meshik phei program ka tai lak kai shang ha ke ya. Ha kai ba ha talent na ma te ki jaga kai shai. KVSU ba side ba mong mai ba anan ka hayo tan hu nya bai. Jam pa shai, kongan ong ni le bu shai, meshik phei, Chairman Council le bu, ata public meshik phei, ha ni jam mong ka hipak shu e, ha ba KVSU team ba program ka, ha Aoleng bi shingai. Meshik phei, nyau nya i anan thakai. Cooperation, ga i mup chupa shu e, shini ba ha last program tha shi pai bi shingai. Kam shai ka KVSU bu tu ko shulak ashi bi, ajimo, mong mai ba, ha kai sapi sa ba na toi halan kai, KVSU bi cooperation. Kongan bi cooperation ngai sha kai yo shai ba ha, sa jang ham ba ta ni nya. Thank you. Program bi khatam hoi jaise. Moi la saman bi khatam hoise. Etia mohan program bi khatam hoi na. Chuti hobole ase. Hi. Last karne khatam, khatam kini na khabi. Mane baji ase. Sabi etu sob kini na. Huni be. Etu mota bi na. Etu bacha bi ekta bacha. Guys, aji la video tate end kuri dibo de. Moikhan sob bi next video te log pabo. Bye bye.